Topa in ah mihingte i hoih loh lai pen nangawnin hong it hi. Halleluiah. I siat lai pen nangawn hong it hi. Tua ahih manin ah nang le kei hong zong i Pasian in ah, Topa in ah a mangthang khate a zong ding le a honkhia dingin i Topa hong pai ahihna tua hong phawksak hi. Kei pilna tawh note mai-ah a ding ding hi lo hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah Pasian lian ahih manin ah Topa in hih theih loh nei lo a, mihing lam panin ah bang zahtakin ah i kigin hang Topa in hong ompih kei leh a mawkna hi. Tua Topa khutbet pahtawi ziahziah dih hang. Halleluiah. I thulu dingin ah Topa in nang hong it hi. Amen. Topa in nang hong it hi. Tuni-in ah itna man tawh hong it a i Pasian hi. Tuni-in ah hong it lo hi zenzen leh note mai-ah zong hong ding thei lo ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah a sia pente nangawn amah a itte it hi. Halleluiah. Lungdamna Johan a lian 13 a neu 16na sungah Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa hong muh khempeuh si nawn lo a hing tawntung theih nadingin a Tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi ci hi. Tuni zani in ah i Topa Jesu singlamteh tungah kikhai hi. Nang le kei mawhna khempeuh puakhia hi. Na hoih lohnate khempeuh Topa in hong sawpseksak khin ta hi. I Pasian tungah Topa in ah i khialna khempeuh, a beisa hun ah i nuntakna khempeuh Topa in ah a sisan tawh hong tankhia hi. Tua sisan hangin ah tuni ciang dongin ah Topa min i phat theihna le Topa i biak theihna, Topa in ah hoih hong tansak theihna tua Jesu sisan hang hi. Khutbetna tawh pahtawi ziahziah dih hiang. Na lungkham laitakin ah Topa zuan in. Tu laitakin ah Pasian hoih hi. Mikim zong biakinn ah pai thei lo hi. Dam lo mi tampi tak om hi. Tua ahih manin ah nang pen na nuntakna sungah Topa in ama min phat ding thei, phat kik thei dingin ah hun pha hong pia a, ama hoihnate pulak thei ding hun pha hong piak pen hun tomno na ngah sungin ah a manpha penin zangin. Tua ahih manin ah na hun neih khempeuh uh a hoih lamin zang un ci hi. Tua ahih manin ah hun tomno sungin ah i nuntak leitungah Pasian nuntakna hong piak sungin ah hun neih khempeuh a hoih lamin i zat ding Topa in deih hi. Tukum in ah i pawlpi in ah thubulphuh bang hiam? Gahkhiat kum ci hi. Ei thu um mite pen bangci gahkhiat ding ci-in bulphuh giat hi hang. Tua ahih manin ah dena worship makaipa hong pulakna tungtawnin ah ka kikhel ding khat thei kai ve. Maitai un ci mawk hi. Halleluiah. Maitaina in bang ci a? Cidamna hi. Halleluiah. Khat veivei maw i maitai zo mahmah lo e. Maitai zo lo, lo lua kisa a heh bang den kei, kei bang Allah hi thei vel lo. In ahi zongin ah Pasian in ah hong itna hi. Pasian hong it in ah i maitai zawh loh hangin Topa in hong it veve hi. I maitai zo hangin zong Topa in hong itna kiam tuan lo hi. Tua ahih manin ah mihingte it bangah hong it lo Pasian hi. Pasian in ah na hih zawh loh laitakin ah aman hong it veve hi. Tua ahih manin ah mihingte it bangah hong it hi leh Pasian mai-ah kilawmna khat zong nei lo, kicinna khat zong nei lo. Tua dingin ah i Topa Jesu in ah hong tankhia hi. Tua ahih manin ah ka innkuan sungah Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan a 11 sungah bangci hiam cih leh, tukum in ah i bulphuhna sungah gah tampi gahkhiat kum hong phawksak ahi ve. Khatna itna hi. Peter nihna a lian 1 a neu 5 panin ah 11 ah, itna, gamtat hoihna, thutheihna, pumpi kihukzawhna, thuakzawh hatna le Pasian deihna bangin gamtatna, sanggam i ki-itna, a nunung penah itna hi. Hih i nuntakna sungah i nuntakpih dingin ah a muibun ngah hoih, a ngah pha, bulkip nei ci-in ah Khristian nuntakna sungah nam giat na nak om hi. Hih sungah bang hong phawksak hiam? Ka kikhel ding. Upna sungah zong picing zo keng. Khat veivei lungkham in ah ka om laitakin ah kei a bangci ka hiam ci-in ka lungngaih hun zong om hi. Ahi zongin ah cih nang thei lo in ah ka om laitakin ah Topa'n kammal in ah tha hong pia zel hi. Ka ta aw, bang lunghimawh na hiam? Topa a muang mite ling loin a om tawntung Zion mual tawh kibang hi ci. Tua ahih manin ah Topa i muan nak leh Topa in nang hong kem ding a, ni khat ni ciangin ah na lunghimawhna le na gina na kisak lohnate, gina ka kisak lohnate Topa in ah na lianpi hong semsak ding hi. Na up na muan ngam zah Topa in nang hong zang ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua mah bangin ah i mihing nuntaknate sungah Pasian adingin ah na nuntak sung bang sem man na hiam? Khat veivei ciangin ah mite maipha zong mu nuam mahmah ing. Ahi zong hi zo mahmah lo. Hi zo kei lo. Ahi zongin ah bangbang ahi zong Pasian maipha a mu dingin Topa nang le kei hong deih hi. Pasian maipha na zon nak leh ni khat ni ciang na zonna tantan Topa nang thupha hong pia ding hi. Halleluiah. Mite in hong mu ta leh, hong mu ta kei leh, na mukpau na kampau panin ah mite tungah bang phattuamna om diam ci-in ah na lungngaih ding thupi hi. Na gamtatna tawh zong Pasian na sem thei teh. Na luhekna pan zong Pasian na sem thei teh. Tua ahih manin ah ken nidangin ah Pasian mai-ah pulpit tung khawngah lungdamna thu a gente bek Pasian na semsak kha hi. Ahi zong na hi dek lo hi. Paulu zong upa hi. Pawlpi a kibehlapsak amah hi. Lungdamna thu nakpi takin a gen hi. A kam tawh mite tungah a pha tampi a bawl manin ah Topa in zang hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah, i Khristian nuntakna sungah kei a kipanin ah kipuahphat ding tampi tak om hi. Khat veivei ciangin ah kei bang lungtom kha thei zel kai ve. Ka lungsim ngaihsutna khat veivei ciang heh thei zel. Ahi zong tu-in ah ka zi ka tate ka itna lian semsem hi. Topa ka nuntakna kei a hi lo a, zani in ah Topa Jesu in ah i milui nuntaknate hong tankhia. Singlamteh tungah satnim thuak, kosiatna thuak hi. Tua teng khempeuh Topa in ah ka mawhna khempeuh hong maisak khin hi. Bang hang kei a luinate kikhel a thak piang ci-in ah kei a lui lam taitai ka hiam? Tua ahih manin ah lungsim hong en Topa hi ci-in ah lungsim sungah ka ngaihsutna tampi tak hong om hi. Khat veivei ciang i innkuan sungah piangthak ing kici-in ah i zi i ta in hong thuak lah mahmah hi. Lungngai in ah heh vat thei zel. Piangthak in ci-in ah biakinn sungah tawmvei sung hoih in ah a pualamah a ngei mah bang zel. Aw Topa in ah nisimin ci mawk ahih teh, nisimin ah a thak nuntakna, i lungsim sungah i ngaihsutna i khel ding Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah mihingte khat veivei ciangin i nuntakna sungah na milui nuntakna pen dawimangpa ahih manin ah mithak nuntakna i deihna na kalsuan ding hi ta hi. Tua ahih manin ah mihingte sungah bang, tu laitakin khangnote adingin ah na lungsim sungah bang focus ding na hiam? Bang geelna nei na hiam? Tu laitakin ah na nuntakna sungah a sia zong tam ding hi, na ngaihsutna zong om ding hi. A hoih zong om ding hi. Ahi zong nang koi lamah focus na hiam? Tua hi. Mi khempeuh tungah lungsim nam nih ta om hi. A sia le a pha hi ziau hi. Tua ahih manin ah Pasian tanu tapa hi na kicih takpi a leh a sia khempeuh na hawlkhiat ding hi. Na lungsim pen bangci ding? Hilh ding, puah ding, tai ding, sinsak ding. Bang tawh sinsak ding? Pasian kammal tawh sinsak ding. Halleluiah. Topa kammal a simsimte Topa ni khat ni ciangin ah thupha pia hi. Pasian kammal i kha ading hi, i nuntakna ading hi. Tua ahih manin ah na kha ading huih dikin thu ngen tawntung in. Na kha ading thasan in, Topa na sem in. Tua in Khristian nuntakna hi ci. Tua ahih manin ah Peter nihna a lian 2 a neu 1 pan, a lian 1, Peter nihna a lian 1 a neu 5 panin ah i nuntakna i puahphat ding tampi tak om hi. Gamtat hoihna, thutheihna ci, Pasian thu hi. Pasian kammal i sim ding hi. Pasian in ah bang deih hiam cih i kan ding thupi hi. Tua ahih manin ah Pasian deihna bang teng hiam? Innkuan sung, pawlpi sungah Pasian in ama minthanna ah Pasian in ah ama min a thangsak dingin Topa in hong deih hi. Tua ahih manin ah thutheihna cih ciangin ah Pasian thu theih nading hi. Tua khit ciang pumpi ki-ukzawhna. Pumpi ki-ukzawhna cih ciang mate, khat veivei mi khat in ah i heh nading kam khat hong pau leh, oih, dawng kei ning ei, tuate zong pumpi ki-ukzawhna. Pasian pen bang ci a? Itna hi. Nang le kei tang ding Pasian hong it, a nungzuite nangawn i khe a silsak pa ahi ve. Pasian takpi mi bangin hong piang, sila lim pua, a nungzuite nangawn khe silsak. Tua ahih manin ah nang pen kua ta na hiam? Pasian ta na hiam? Satan ta na hiam? Nang mi na khe silsak ding maw, ahih kei leh nang khe hong kisilsak ding? Tua ahih manin ah i nuntakna sungah tampi tak i kipuahphat ding om in ah, eite pen Pasian i deihna bang a kalsuan ding hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah, tu laitakin ah, zani in ah Pasian in ah, i Topa Jesu in ah nang le kei mawhna ding hong tankhia. Tua sungah singlamteh tungah a kikhai laitakin ah bang ngaihsut dingin ah nam sagih om hi. A kampau pen nam sagih om hi. Pa aw, amau in bang ahi uh hiam cih thei lo uh ahih ciangin amau mawhna maisak in ci hi. Luka a lian 23, a neu 34na ah kimukhia thei hi. Tua khit ciang nihna ah bang ci, ken a man takin ah kong gen in ah, kei tungah, kei tawh Paradise ah a omkhawm ding hi, na omkhawm ding hi ci. Luka a lian 23, a neu 43na sungah na kigelh hi. Thumna ah bang ci hiam cih leh, numei aw, na tapa en in. Lina ah bang ci hiam cih leh, ka Pasian, ka Pasian aw, bang dingin kei hong taisan na hiam? Eloi, Eloi, lama sabachthani? Ngana ah bang ci, tui ka duh hi. Gukna ah bang ci, ka zo zo hi ci. It is finished. Mangten bang. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Topa i kiniamkhiat dan i lungngaih ding ka deihna hih hong pulak hi. Topa, amaute in bang hi cih thei lo uh, amen. A mawhna uh na maisak in ci. Mawhna maisak i cih pen a na thupi mahmah hi. I Topa mahmah in mawhna maisak, ei pen nungkum a i hehna, tua nu in hong ci e ta ci, ciamteh lai hi ve a bang ci. Aina, na mawhna, mite mawhna ni tumsak kei un, na hehna uh ni tumsak kei un ci ahi ve. Tua ahih ciangin i nuntakna sungah mite mawhna maisak ding e. Mawhna na maisak leh Topa in a lamdang nang tungah hong sem ngei lo ding. Tua ahih manin ah kei zong ka kipuahphat ding hi. Hoih ing ka kicihna hi lo hi. Ahi zongin ah Topa deihna bang hiam ci-in ah hih Peter nihna a lian 1 a neu 5 pan 11 sungah kimukhia thei hi. Tuate khempeuh zong pumpi ki-ukzawhna hi. Nang deihna paizaw ding maw, Pasian deihna paizaw ding? Ci le sa deihna paizaw ding maw, Pasian deihna paizaw ding? Kha Siangtho deihna. Kha Siangtho in hehna khong deih khol lo ve. Mate, maipuamna khong zong deih khol lo. Tua ciang Kha Siangtho in bang ci? Mite itna zong deih ei ve. Mate, awnem khong deih se ei ve. Pau bakbak ci khong deih khol lo ve. Tua ahih manin ah hih sungah i kipuahphat dingin ah a thakin ah nang le kei Topa in ah mimal kim tungah hong telsiamsak ta hen. Thuak zawh hatna ci. I Topa Jesu pen a na thuak zo mahmah ei ve. Thuak cih taka thuak ahi ve. Nang le kei tang dingin a thuak. Ahi hang, Topa aw, amaute mawhna na maisak in, ci ngeungau lai. Ei bel mate, i ci sam tateu zong ci pongmawk e. Lai Siangtho sungah i ci sam tateu zong cih bang om lo e. Tua ahih ciangin ah, mihing i ciangin ah ci le sa tawh om lai cih bang om lo Lai Siangtho sungah. Topa in telsiamsak ta hen. Khutbetna tawh Topa pahtawi dih ni. Halleluiah. Khat veivei ciangah phone khong set dingin ah i lawmte khong hong len nuam pian kei a leh bang a leh len lo. Kei tungah hehna om ding ei tam aw, khong ci pongmawk e. A man len lo khit nung sa, aw, man lai hi va kei ci ziau lel ding e. Aina, en pen khiatna pen ahi lo lo a khesuk ziauziau. Tua ciangah zia nun hong hopih nuam nawn lo ci leng, kei tungah bang hehna om ai tam, khong ci pongmawk e. Kei pan, kei nuntakna hong kigen kai aw. Tua ahih manin ah mailamah kipuahphat ding nang le kei zong Topa in deih hi. Tua khit ciangin ah, Pasian deihna bangin ah gamtatna. Pasian deihna bangin gamtat i cih ciangin ah, Pasian in ah i hun san simin ah biakpiakna piak ding hong deih hi. Tua khit ciangin midangte adingin ah thungetsakna zong deih hi. Tuni in ah Pasian deihna bangin gamtatna cih ciangin ah, khangno makai i zong, pawlpi upa i zongin ah, khat veivei ciangin ah, mite nasem bang peuh a kituat kha thei nang kei ka hi zongin ah, ahi zongin ah mite nasem bang hi peuhmah lo in ah Pasian nasem hi hang. Tua ahih manin ah tua nasepna, citak taka nasepna pen Topa nang tungah thupha hong pia ding hi. Mi tung kinga kenla Pasian tungah kinga in. Pasian pen van le lei a bawl hi. Mihingte zong a bawl hi. Tua ahih manin ah ei pen mi tung kinga kha i lungneu thei hi. Mi in hong pahtawi leh ki-ut hi. Ahi zongin ah Pasian in ah hong pahtawi leh nang adingin na mailam hi zaw hi. Mihingte kipahtawina hi leh ni khat zong khan lo hi. I hoih loh laitakin ah a inn vuah i hawh ding zong khatvei i pai khit ciang nihveina kingah nawn lo hi. Tua ahih manin ah Pasian in ah hong itna pen mong nei lo itna ahih manin ah Pasian hong itna banga hong it thei mi kuamah om lo hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian deihna bangin ah i nuntakna ah leh Topa in nang thupha hong pia ding hi. Khat veivei ciangin ah Pasian deihna bang nuntak ding pen mate, kihamsa vaw, a mi zong hi zo tuan kei va khawng ci pongmawk. Ahi zongin ah Pasian in ah nang pen a ta na hih khit nungsangah Topa in ah na hih zawh lohnate ding hong huh dingin ah Kha Siangtho hong na koihsak khin hi. Tua ahih manin ah ama lim le mel sun a Topa in nang hong bawl ahi hi. Nang pen Pasian hong bawl a pen, ya, palm khawng a, mate, singkung khawng a sun a Pasian hong bawl hi lo. Ama lim le mel sun hi zen ahi ve. Topa'n hong telsiamsak ta hen. Ama lim le mel sun, ama pen, ei, tua nu tua pa a kam pana, "Piang o, piang o," hong cih ziau hi lo ahi ve. Tungman tawh hong bawl. Tua hong bawl pen kicing lo mah, aman a nuntakna hu kam pana hong muamsuk lai. Tua cianga nang le kei pen a nak leplep bek hi ve. Pasian in a hu hong muap tak cianga a nungta thei pan hi ve. Na dangte banga, "Piang o, piang o, piang o," hong ci hi lo ahi ve. Tua ahih manin Pasian in na nuntakna, nang pen hong piansakna pen bang hiam cih, ama lim le mel sun ding Topa'n nang hong piangsak hi. Tua ahih manin ama deihna bangin na nuntak ding Topa'n nang hong deih hi. Tua ahih manin i mawhnate, ka mawhnate kisikin Topa na deihna bang hiam ci-in kanin, Topa kammal simin, ama thu sungah nuamsa-in, ama tawh tungah kinga-in, ama min phatin, thu ngenin, nisimin a kammal i sim ding Topa'n hong deih ahi ve. Tua ahih manin Pasian i deih cih ciangin i nuntakna sungah, i innkuan sungah Topa'n a gah, innkuan bek tham lo, innkuan khit ciangin pawlpi, i mipihte tungah Topa'n a gah pha mahmah dingin Topa'n nang le kei hong deih hi ve. Tua ahih manin khat veivei ciang Pasian i biak hun la tam semsem, a hang gah lo semsem cih bang pen Pasian ta taktak hi khol lo ahi ve. Kha Siangtho gah i cih ciangin Pasian in na nuntakna sungah mite ading thupha Topa'n nang hong deih ahi ve. Na hihna bangbanga Topa'n hong zang nuam ahi ve. Tua hi cianga Kha Siangtho gah nam kua i zakzaksa hi. Ahi hang zaza, ahi hang zang lo. Itna nei ding ci mawk ahi. Mi ki-it zo lo. Tua hi ciangin lungduaina ci, mite mawhna maisak ding ci. Kha Siangtho gah sung limlimah kidemna zong om lo ahi ve. Ei pen ahi lo lam teng kidem e. Nikten puansilh khawng kidem in, sam khawng kidem in, Pasian in kammal i cih bang hiam ci kan lo in. Khat veivei ciang inn le lo khawng kidem in, neih le lam khawng kidem ngawp e. Tuate pen Kha Siangtho gah nam kua sungah om lo ahi ve. Inn le lo kidem un ci lo ahi ve. Pasian itna, lungduaina, tuate kidem ding hi zaw ahi ve. Tua ahih manin Pasian kammal in ci a cih leh i zat ding hi. Pasian kammal a cih kei leh eite pen leitung mite gamtat bang a nungta dingte hi lo hi hang. I maban pen vantung gam hi. Tua ahih manin leitung pen i nusiat ding hi. Pasian in i nuntakna sungah leitung pen i khualzinna gam hi ci ahi ve. Khualzinna gam. A pil pente zong khang khat, a hai pente zong khang khat. Tua ahih manin hih nuntakna Topa'n hun tomno hong piak sungin Topa adingin bang zang thei ding ka hiam? Halleluiah. Mite tungah Topa min tawh bang a pha bawl thei ding ka hiam? Topa adingin Pasian gam le lei adingin bang sem thei ding ka hiam? Mite Topa thu sungah bangci-in kai thei ding ka hiam? Lungdamna thu bangci gen thei ding ka hiam? Mite bang Topa sungah bangci piangthak thei ding ka hiam? Gupkhiatnate bangci-in sangsak thei ding ka hiam? Cih i lungsim sungah i vom ding tua a deih e Topa. Khat veivei ciang buai loh ding teng kibuai zel e. Hih loh dingpi teng, kei bang pen khat veivei hau nuam lo zel. Sem leng lah a suksuk zel maw. Na sem tektek leng lah pen sum nei lo tektek lai. A lai sai peuhmah ta zen cina. Khat veivei ciang ka lung pen buai thei zel e. Ahi zong Topa kammal, Topa thu ka lungngaih kik tak ciangin ah Topa in a hih loh lamtak hong phawksak hi. Ei pen sum nei leng nuam a sa pah ding kisa. Na hih peuh lungnopna taktak pen Topa thu sung pek mah na om hi. Lungmuanna taktak pen Topa thu sung pek mah na om hi. Tua ahih manin ah ute naute, khangnote zong tuni in ah a diakdiak in ah i nu i pate a kuamah peuh gah tampi a gah dingin Topa nang le kei hong deih hi. I tate tungah na bawlna zahzah pen, aw, hih Pasian hong piak ta hi, Pasian hong piak zi hi, Pasian hong piak ka pasal hi, Pasian hong piak ka zi hi. Tua pen na zi na ta tungah na bawlna zahzah pen Pasian a pahtawi hi teh. Ka zi bel cihcih sam ang, pong mahmah sam kei vaw cih bang hi dek lo ding. Topa in ah nang a dingin ah hong piak ahih nungzang lungkim inla, amah na hih theihna bangbangin ah pahtawi in. Pasian in ah bang ci, na pumpi na it bangin Lai Siangtho in bang ci, na lawmte it in. Na zi zong ci lo, na lawmte ci lai ve, na vengte it in ci lai ve. Aina, kei cih lo Pasian kammal cih ahi ve, na op kei uh na en. Na pumpi na it bangin ci, na vengte na it in ci lai ve. Na zite ci lo lai, vengte lai ve. En i zite zong it zo lo lai maw. Tua ahih manin ah Pasian in a kammal in bang ci hiam? Lungngai ni. Topa in ah a telsiam dingin thupha hong pia hen. Tua ahih manin ah tua hi peuh leh pen i kihona zong nuam ding ahi ve. Aina, ei, tua hi leh Topa min a thangsaksak hi ding hi ve. Tua ahih manin ah biakpiakna i cih pen mite muh ding hi loin, nisimin ah, hun simin ah ei le Pasian kizopna hi. Khat veivei ciangah nasem, i nasepna khawng zong pen khat veivei Pasian biakpiakna tawh nasep leh pen nasep hahkat ding na hi ve. Makaite muh ciang kei bang ka kipuah ding tam lua hi ve. A hoih ing ka kicihna hi lo maw? Kei zong kipuah ding e. Aina, mihing pen a kipuah theihte pen mipil ci hi ve. Bangci dia, mipilte in ah a gen tak ciangin ah, mi khialhna mu a, amah le amah a kipuah thei pahte pen mipil pen hi ci mawk hi ve. Pawlkhatte pen a tuah taktak ciangah zong hoih thei nai lote pen hi thei mahmah lo ci mawk hi ve, mipilte in maw, a thungetna uh. Tua ciangin ah kipuah theihna pen mite tuahsate hoih lo a cihte, aw, hoih lo ahih teh ci a, mu a, a nuntakna a kikhel theite mipil mahmah hi ci mawk hi ve. Tua mah bangin ah i nuntakna sungah nisimin ah khangto ding ci mah, thutheihna zong khangto ding, i nuntakna zong khangto ding. Tua ciang inn lam khawngah lungdamna thu hong kigen ciang, si lecin vantung tung ding hi teh ci lian. Tua pen la kisi pah lo aina. Vantung la kitung pah lo. Na kha vantung am, i nuntak nading pen, amah Pasian kiang i tun nading pen, a foundation pen gupkhiatna thu ahi ve. Na up leh vangam tung ding. Si lo, i nuntak theih nadingah, nisimah i nuntak nading pen a banbanah a kahto ding na hi mawk ahi ve. Khristian nuntakna pen tua ahi ve. Vantung tun khit tung ding la kisi pah lo. Hih vantung le lei kikalah i nuntak sunga i nuntak ding pen tukuma i bulphuh bang gah tampi gah ding hi mawk ahi ve. Tua a ngah ding hi mawk hi ve. Tua ahih manin ah Topa a telsiamsak ta hen. Topa in telsiamsak ta hen. Biakpiakna pen sepkhiatna hi. Mate, na sepkhiatna. I lungsimah ngaihsun bek lo dingin ah semkhia ding. Sepkhiatna i cih tak cianga pai ahi ve. Kuan, ngaihsun hi lo. Sem. Tua ahih manin ah sepkhiatna i cih ciangin ah sem pah lian, ngaihsun bek hi lo ahi ve. A sem pahte pen semkhia kici. Nguai, tua ka ngaihsut khat om ve, cici pongmah bang ciang piang ding mete. Um mah sam na veng in ah, a hiang tua ci kha leh ci den kei pong ve. Kei bang inn lamah a gen, a mi mahmah zong gen, ka palai bang ci ni. Tahan ah om in ah, a mi pen saklam pana ciah le sum tampipi pua ei cianga eng e, a en tak cianga hampha sam ei mau sum tampipi pua ci. Aw palai tua le nang ya naute zinsak ve ci. Tua dinga la pai hen la a ci khat peuh na kha leh ci pong mawk e. Tua bang peuhmah tawh hi leh pen bang ciang amau zong sum hong pua thei ding mete. Ei pen tua ahi lo lamteng leh laklak in ah aina. Tua ci kha leh hong cin, tu laitaka vision neite bang pen ngaihsunsun in ah hong senpi kei kha leh ci a gen ngam lo hon khat om dih ahi ve. A gen ngam lo hon khat om ve. Ang tua pen na pulak ngamna zahzah Pasian in ah nang pen tua in ah hong thahatsak ding. Thakhat thu in ah tung zo pah kei ni teh. Ahi zongin ah Topa na muan nak leh Topa in ah hih thei hi. Tu laitak khangnote pen a diakdiak in ah kong gen nop mahmah mete, khangno hun ahih manin ah vision lianpi nei unla mete. Tua ciang nungak tangvalte zong pilna mah deihtak hahkat un. Tusunin zong upa vakah siapan zong a bangci dingah tawmawngten pilna pen thupi mahmah hi ve. Thupi mahmah in ah pilna tawh mailamah na lianpi, na sep lianpipite nong sep ding uh kilunggulh mahmah hi. Ko na nu na pate uh pen khat veivei ciangin ah hamsa veve hi, mukpa kampau theih loh tawh. Ahi zongin ah hih lai-a sangkah, hih lai-a pilna zongte in ah hong hanciam lecin deih hing. Lungkhamna zong om mah inteh, na lawm na gualte lakah na haksatna uh zong om ah. Ahi zongin ah Topa kammal tawh na nungta unla, Pasian thu tawh na kalsuan giat un. Tua hileh Topa in ah hong matutpih veve ding hi. Tua ahih manin ah gimna nei lote kisia hi ci. Gimna lianpi na neih ding Topa in ah nang le kei hong deih hi. Tua ahih manin ah Pasian muanna tawh gimna lianpi i neih ding thupi hi. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah a tomin ah khangnote adingin ah kong gen pak hi. Nu le pate ading zong hi. A beisa huna i nuntaknate sang mailamah i nuntaknate sungah khantoh nadingin ah i hanciam ding thupi hi. Na tupna khat na tun theih nadingin ah na hanciam citaktaka na kalsuan kul hi. Sangkah lopi khat pen lai ong thei lo hi. Lai ong nuam mahmah ing cin sangkah kei leh a mawkna hi. Tua ahih manin ah na gimna khat pen na tun theih nadingin ah na kalsuan kul hi. Pil nuam ing na cih leh lai na et kul pah hi. Tua ahih manin ah kong deihsakna hi. Topa a telsiam ding thupha hong pia ta hen. Teci a pang bek hi loin teci na hi hi. Teci pangpang lo ding ah mite muhna teci hi giat ding ahi ve. Halleluiah. Topa in nang tua ding deih giat ahi ve. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah teci a pang hi lo ding ah mi in hong muhna, aw hih pa Pasian tanu tapa hi ei, Pasian um mi hi ei hong cih ding tua thupi hi. Tua ahih manin ah nang le kei, kei mahmah zong kipuah pha ding hing. Ka kipuah ding tampi tak om hi. Tuni in ah Peter nihna a lian 1 a neu 5 panin ah 11 sungah a bulkip nuntakna, a muibun nuntakna ci-in ah tuate siksan in ah tuni in ah nang le kei hong it a, Pasian in ah nang hong itna le nang le kei hong itna, Topa in ah hong itna in ah i mawhna khempeuh hong maisak in, i natna khempeuh hong damsak in ah, Jesu in ah ama sisan tektek tawh i milui nuntakna khempeuh Pasian kiangah hong sawpsiangsak khin hi. Tua ahih manin ah Topa in ah nang pen a thak nuntakna tawh mailamah vision hoih, vision lianpi a nei dingin ah Peter nihna a lian 1 a neu 5, tua sungah Johan a lian 3 a neu 16, Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin a tapa neihsun haza loin eite mawhna khempeuh hong tankhiasak ahih manin tua tawh i nuntakna sungah nisimin ah a muibun gah tampi a gah mite in ah ei tungtawnin ah tehcih a pang dingin neu pen pan lian pen Topa in ah kei a kipan thupha hong hisak henla, Topa in ah mimal kim tungah a thakin thupha hong pia ciat ta hen. Lungdam mahmah, tua teng hisak ni.